kepada Allah Sang Kitab Siapan Rebut Sakit. Tepung tepung, ken aros kawan, mangkok pabina sakit kanan. Bandi atau badan keamanan di Begaji Utara di dalam pelaksanaan itu. Tunas-tunas, kedua, motor-motor kamu yang dulu, ukur model, misalnya di Jerman atau Cina, mantap kedua, misalnya motor-motor.